зале, где мы сегодня собрались вновь благодаря команде Евро-Чеченс, которая организовала для нас этот замечательный вечер. Эти встречи будут приобретать регулярный характер, потому что, несмотря на то, что в самом начале своего пути, когда несколько человек делали только первые шаги, создавая культурно-развлекательный информационный сайт Евро-Чеченс, никто и не мог подумать о том, что его ждет такой успех, о том, что многодневная работа молодых людей будет приносить свои положительные плоды и вызывать огромный интерес разновозрастной аудитории. Талантливый коллектив Евро-Чеченс вкладывает в свою работу не только огромный труд и усилия, но также и любовь к своей работе, искреннее доброе отношение к своим читателям и к своему народу. Казалось бы, что прошло не так уже много времени, чтобы оценить работу сайта, но можно уверенно сегодня заявить, что Евро-Чеченс становится и будет обязательно в недалеком будущем объединяющим звеном чеченцев в Европе, информационным порталом, куда будет стекаться самая полезная информация с разных стран. Но в дополнение хочу сказать, что учитывая настрой, целеустремленность, далекие идущие планы, команды Евро-Чеченс рискуют быть в лидирующей звене информационной интернет-пространстве. В этом мы пожелаем им удачи и будем поддерживать команду Евро-Чеченс в их нелегком пути. Кстати, познакомиться с ним поближе мы сможем уже сегодня. Ребята подготовили отличную программу, чтобы у нас осталось приятное впечатление после сегодняшнего вечера. Мы обязательно познакомим вас с каждым из них. Поддержать их сегодня пришел и наш народный любимец Исламов Султан, который, безусловно, внесет свой колорит в наш скромный вечер. Вас ждут видеоролики, выступления и даже личное общение с командой Евро-Чеченс. Буквально в разгар нашего вечера вас ожидает антракт, во время которого и пройдет неофициальная часть нашего мероприятия – личного общения друг с другом. Я бы назвала эту часть самой вкусной частью программы, так как вас ждут приятные сюрпризы. Приятное общение можно будет подкрепить различными вкусными явствами, приготовленными специально для вас командой Евро-Чеченс. И завершим мы наш праздник на очень веселой ноте, оправдывая вас всем желанным вайнахским лоузером. И мне уже не терпится перейти к самой главной части нашей программы. Я приветствую и даю слово редактору, ответственному за связь с общественностью сайта Евро-Чеченс Муслиму. Я сделал лирическое отступление. Термин версии мата взаимоуважение оха тагана вайнеха цажима оша кесамудахша ерметига ерерой ала ниет толша генер кайхин хаша о султан ислама ошна антя агурушнес хакайкана кай вескалодала нисо ейлоин. Все равно все, что мы вложили, мы сегодня по полной выложимся, свои инвестиции мы в любом случае должны оправдать. Я не имею в виду материальную сторону. Так, дейл царц долан змилха гулка тяхья йочхирду эл бош дис, вы ячно дели салама шахил сунсун дейл бисмиллахи рахмани рахим ялла дола дуа сайкамел. Ассаламу алейкум, салама шахдушу тахамса вежри йижри. Чума су маш догил ваюга цанкиета нистели Евро-Чеченс сайт баханден. Так, вайгуми тос дö харвиена керу цундела доц проектен чулацам бозич так вайсюри дахори да мога. Та проект қолашайнаха тундага дейцер тай отцу кадолу дуя. Так, дела тадахан шержам шдавольвелчи та шварт қиям жбо алхамдулилlah. Ош о да мога шуна тоз да бозитербун. تكويرت على شو خيتي لازو شون ديت سدلا از دوخ حولا ما كان عربي وين اوتوريتيت اولور كوي جاريه так وين تعبر بهمش داج ده كيغر كوي سموني انفورماسيون ترويولا интернет сайт حايلنا تسوتي قهيه قدر так تشونيو خي يوروبي به وين داخل على المخكر كيرنش ديت يوروبي انستيتوت университетش ويا دوش بو كيغر كويشنا تخيل دلش كي برا غدر در
عالشوت خيتي لجيو ملها عدول واش دو دو قلقسن تخلونش يوش بات خبولها دلح ويني خ بوخ قهيجر تاني قيام شبار داخ زعما جولك يوين تروتنا كورونا شيء غير شيء بروبليم شو تعت إيش بهانس ما كان أرانيس دل ويدو خزق إكلا وينات تيتعت إيش شومانش ويتيلر يدا غيرش دل وينا ميديو شغله خيلوس تيتسقوش تيتسيد دلا أرتلاش وينيز أشت دنيا ناتشونا دو حال ده بوش داخل قهوة شوية ويتسا ديك المجدات ويقام ما كان أرانيس دلتين بهانش تاق ويتيقو تشويرو ويدين دولة غالتش يوكل دور دات ألفيتسو От дикуч чури вистул роль шверсо дахан шо кегина ок вайдах ляха игура хаз мох бушу он стахан йол жимал эза мосо хейна цалата сук сайхайт ча сон сайна хордо пост хаваш на тайши шо биадетер сатахана духо шул дахте дол трюк хайши ма яту бухшо таган диеша болг ба шейниес профессия халаца спортас гергер вот тасита майхат хара шей кузёк шолла يرخ إرن تغن آس يقيت وكوكي بردش دولا حيخم قمال سير دلين ويدر شودش قمال سنة تخيلش شيء شاشكين دو دينين سيدوش ويما كنا يحكم باش شيء بيد عبالني حالات تودي قهي خارج بعد يجي شوي كير خويا حقيقة تشتري تعت أحد زمنا ها يورو بدلا ها ميشنا دلا ها dik tas vēl vārks bo sport eksport duošie boavošai boavošos dēl ettu bailšu dēl vai masēri bail ettu dēl ailaš dēl cabart bailoi ods dēl vai cabart sabaha ego cabart bagya qahwe shway datsa tagan wain tan dikniya guldela samodaqa woshe marzu yatsa qitahuma tidmilat lorderson kes dela dik guldela ويقولش خينا ح أتس أنتويبني دادهن شراحة مجدك هديل يا شقة هوش تعديش سقوق ويا أحيا بوش دكتنا وش كروش وكتشون إذا أتس مجدك ديل يا شة حال ويلا دليلش أعت بوش ليوش شينا تجمع الغنى أوست ليوش ليش خينا حتى يقول ولا جت عشوسك يبوسك بيويت سربا أتس متجي إشتاج متجي يقول ديزو يتهان سنة ما سيري تصدق لازم هلا بيزو تصدق ولا يزو هون شيء أخلاق تندي ويقول خلنا ويدليل يشوله الله هنا ويتهجم الله تو حلوش تيجا ويدعيو دلا ديز ويأخر تعاد إذا يكون كروان ديردو ديل دعوة ميل داشتيك مسوا ديكنا وانا قول ديز بيش ديكها تاخ توز أو شون ليرين كيتشن خاص برنامج يو إسلام وسلطان وأسماء الله شو سمو داخل وين سمو داخل وين جرمانيا أستراليا فرنسا بيركن هايشي بو ويفيدو شيء يو أستراليا أو يخ يحمل يالن تاخ سلكتيا شونا كيلتا دالتش أس سيقامل اتيجي دا تشيخ دا ديريس بيلشون لدوها ديريس أونас Сегодня мы можем смело заявить, что интернет надежно вошел в нашу жизнь повседневную, а вместе с ним и талантливые люди, как коллеги, как коллектив Еврочеченц. Мы благодарим за выступление Муслима и продолжим наш вечер. Говоря о достижениях наших коллег в интернет-пространстве, невозможно не отметить огромную роль, которую играет сегодня интернет-журналистика. Удивительно, что такое новое определение пришло в нашу жизнь буквально совсем недавно, лет 10 тому назад, если не больше. Я лично горжусь, что представители нашего народа, а именно молодой коллектив Еврочеченц, интеллектуально развитые в любом направлении, прекрасно адаптируются и отлично справляются с поставленными задачами, тем самым зарекомендовав себя как команда, профессионально занимающаяся интернет-журналистикой. Интернет-сайты, которые содержат в себе огромное количество информации, архивы, форумы, потеснили печатные СМИ. Вставая по утрам, мы уже не ждем свежих газет. У каждого есть свое средство входа в интернет и поиск интересующего каждого события. Кстати, поиск информации не единственное желание интернет-пользователей. Общение стоит чуть ли не на первом месте. Но и общения и обратной связи достаточно на сайте Еврочеченц. Кстати, монахи, проживающие в других
странах Европы безумно желают, чтобы команда Евро-Чеченс организовала такие мероприятия и в их городах, над чем, естественно, ребята работают, и мы пожелаем им удачи. Нашим людям, которые по разным причинам не могут проводить много времени на своей родине, и их детям, которые здесь родились и воспитываются, не хватает культурно-традиционного общения с вайнахами. Поэтому такие регулярные встречи, которые и в будущем планируют организовывать представители Евро-Чеченс, приносят огромную пользу нашей молодежи, в том числе, собирая нас вместе и не дает забывать о своих корнях. Конечно, это все было бы невозможно без добровольного активного участия ребят. Мы, конечно, не устанем говорить об их масштабной работе, которую они проводят. Но я предлагаю немного отвлечься и пригласить на сцену сегодняшних особенных гостей. Среди них уважаемый, заслуженный, народный и неподражаемый Султан Исламов. Приветствуем его! الله عظماتين الله صادق سئينة محدود في استهيتنا عيق بعرق بيكتنا صادق وخرجنا لك حيوه جريق دنيا حدوثة جريق داخل حدوثة في سريع لحنا حصدوش في صننا بيوتوش خلي يغشي عطاقوش اليوم ما بينا دريق دنيا عدوسة دريق داخل عدوسة في سريع لحنا حصلون في سننا بيوصوش خل يغشي عطاقوش اليوم الصوت اللي ما بينا ويلنا حرجحو بيخل الله بهاني تكبار عباشا خذ الله عقدو أسقذ الله بيتيو يليك سويلا يليك دنيا حدوثة يليك داخل حدوثة في سريع ناسنا أحسدون في سننا بيوتوش خل يوجي عطاقوش اليوم الصوص الجمع بينا إليك دنيا حدوثة إليك داخل حدوثة في سريع لحنا أحسدون في سننا بيوتوش خل يمشي عطاقوش اليوم الصوص الجمع بينا يليق داخل حدوثة في سريع لحنا أحسدون في سننا بيوتوش خل يغشي عطاقوش اليوم الصوص الجمع بينا اليوم الصوص الجمع بينا Marcha doğru şu Mosu marcha doğru handeler. Der ist die Bild der Ruhe trost der Zamkieter. So große Quarto der Russische Tamnos. Султан, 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 тебе, наверное, не раз говорили, что ты самый желанный гость на любом мероприятии. Как ты думаешь, почему ты так, мы тебя так рады видеть? Не буду тебя смущать и отвечу за тебя. Спасибо тебе за твою искренность. Нет, я скажу немножко за твою любовь к зрителям. Он еще много будет говорить вам приятных слов. Сегодня исполнилось 2 года существования сайта Евро-Чеченс. Мы говорим не только о достижениях творческих команды,
но и о самом интернете, который нам позволяет сегодня узнать друг о друге самые последние новости, а также реализовать наши творческие, аналитические способности, создавать такие полезные сайты. И ведь совсем недавно, и как ты знаешь, если ты помнишь, Султан, у нас не было даже телефонов для связи. А сегодня интернет – это неотъемлемая часть нашей жизни. Сейчас знакомиться по интернету, жениться по интернету. Чё, ачдалма сума, там смс-кайты роши, гаишканти, смартфон сан хазаюса, дикиюса, ноки сан хазаюса, фонарик сан простаюса, шканты гаязине был, здесь китайские подделки. Султан, интернет для человечества как прорыв в другой мир. У каждого знакомства с ним происходит по-разному. Как ты относишься к глобальной сети? Для чего именно ты используешь его? Проводишь ли ты много времени в социальных сетях? Или бывали ли у тебя смешные ситуации, связанные с интернетом или с компьютером? Например, мне иногда кажется, что я сойду с ума, набирая тексты во время общения. Когда ты пишешь одно, а после отправки на экране видно другое. В интернет-сетях я общаюсь очень мало, у меня нет ни в Одноклассниках, ни ВКонтакте, нигде. Это не значит, что я обхожусь без интернета. Конечно, я пользуюсь интернетом, но так часто, как это делают многие. Потому что я звезда в шоке, мне некогда заниматься этой ерундой. Ну, если бы ты ею занялся, я думаю, что в Одноклассниках у тебя было бы очень много друзей. Султан, ты частый гость в Европе. Несколько слов о твоих впечатлениях, о работе, которую ты провел с Евро-Чечен с командой. Скажи несколько слов о них. В последнее время мы часто слышим такие слова: евроремонт, евромойка, евросвадьба, а теперь наконец-то и еврочеченство. Я недавно, буквально в ноябре, когда я приехал открыто на концерт, тогда я познакомился с ребятами, мы быстро нашли общий язык, и я думаю, что это наша непоследняя встреча. Я желаю удачи команде Еврочеченц. Давайте мы сейчас прервемся и посмотрим видеоролик с участием Султана. Аплодисменты. Я вижу, ты не скучал в Европе. У тебя с командой Евро-Чеченц хорошая работа. Я ролик посмотрела впервые, и он мне очень понравился. Хочу сказать большое спасибо, потому что, чтобы снимать такие ролики, чтобы работу такую вести, делать монтаж, видео, записывать, это заканчивают люди институты. Хочу сказать спасибо Евро-Чеченц за такие талантливые, хорошие, прекрасные ролики. Но сейчас я хочу, Султан, оставить тебе зрителей, этот зал. Я думаю, с тобой они не соскучатся. Мерси, наконец-то, наверное. تعرفوا سماحة زودا شو خلصت كلها دائم دود يش دود يلش دوز لعبات صغول شيء دوز لياخر زود دعيري يشيوش بعض تعتقد شو زود شناخ ولا تعدين دود الشركات ولا
تيجي الحلا حش خز بيسخ تيجي الحال بار بو وزين دير بو يزود يالو بقول بيلي را يشول يالو تقل تي لقى فنوجي هسمي نوتسبي أن خلا دا نوتسبي سازود كره بيدر سازود شو يدير بو دا وينوت تذكر أخشتلا دا تخاني أخش كتاب دا شيء بيدا شو أنا شيني بيري وينوت أخشتلا يو تخاني أخش حطوك بيش تعيد يا شو يلاش وينوت بابا صدا اللي بو صوب دتكي بسوا بيديك ويا نمسميكتون خلا ليرد وقت ليرد حقود أخش بديلا شو مكش وقت شو هو غيرش قصير بيسن دحكي قصير فوتبول يغلوش das lür weil is am Holzen gerudela schahon mol schazidu Trausa heute habe ich mol schmalla as lür wo zum so barbo lur wo traus finaler te kanser mol zemiges war weil ta الغاز يقع يزت سفيداني وهو تويني قد شاشي прогулка что я да дорогой любимый подари мне мир и отвух пожалуйста доктор мир тебе سوس الموت وشرطان ويملقين خلق ويدايما في ملقين فدائما ويدق حيو ويحومي نختي شترقى ويمخ ما هيك دوير وبوش ما هيك دوير وي إرسي بيك تداخل قلبي مسيرة يقطع تاكسي ويتش سنة وسطلا شاشك جين والي هوخ باساجيرو تاكسي استيخاتي بور عميل تشيرتر بعد أبوك شيء يرت أيخنا أزيرت تهاني من يخوزي غويشين ده دعم تجواتي على هو ده أريم استجوز بقبض قديه دعم استجواتي وصل هم خيرات فهوديني هرتلوش لابوك ماشي ستر وصل ماشي انتو عبيش في سديه وشوي خير وصل ماشي انتو ده وقشات عن حالك وأنا بحنا يقع دوش ساخ الله خيباش جوا قد مستدع يوم ماشي حاجة تعبي قاعسو بقى أهو وصل حديه وش تذكر واتن دالين نسكل خلا نسكل دالين خلا العيش مالنا خلا شوخ شيء نسأل وسبيتات ريتش توكات تشتاق الحياة ما الناس حياة لا نص حقا يخن شور بيخا يعني لاش تنسوي خايدين ما لا أشي دول بروتوجين يشمال إمارس خليت هدا ديز داكش لاش تنسكو باربو ما ناديكي خليز ما يرمتي خليز Grozny تعويش تاكسيست ويتش تاكسيلات ويتش تاكسيست تشوخ شخ ويتش شلا und تاكلا doch die Barsch سميك شلا Sich sehr ruhig nachher, dass ich mir Schauser schlau, nachher ich Passagier Kühe schlau, was ich Kühe schlau, da Jut nachher ruhig nachher, ich mir Schauser schlau, da ich Passagier schlau, Jut da ruhig nachher, ich mir Schauser schlau, da der Passagier hat aus, ich habe mir Passagier so da ruhig da da ماشي ده السبيت داخل دور مسير في تعلي شو الليل anekdote stoppen dat vi har så ditt person. Sana yurt att han tegi niem kzut khala. Det är jag tezet där så där kan jag säga dot det la hafusna det tezet det khisun خين حتى يحبس بيحكي ما بالله حلو حزود بصوا نقطة اللي عدال جيش دويل إيه درس ختابي ميتش خلاص بصي ملاي يبود تبوخه من درس حزود اليوم كر والله خلاص صاروا خاي جدا ترحكوا الكذا بيصومش بس بقول قم سياحة صور تصوير ماتريال تكنولوجي ده استطيع أرجع ده غالي بوخات أخدي بوها ده سيبو بيحكي ما بقى لام زميلش أمر درس ديز بوها Das primär nicht vorsichtig und das hat jetzt nicht schon. Das Sosia was da ja mal bitte hat ach nicht geht nicht ja wir schon mal der hat los. Kommt zu aber das Nacht nach Schuhe das Schela was steht ja. Ist wo chat alaç kegi nakhla da تعدق دير دوش دير الوزير شي ديع كوت كوت بك عشلا بساعات تودلو خوش بس حاجه ناقص حاجه خوسي تروات الوقت هون باراش واتوا وساسا كوت البارف تهنا ومش خلا خوي ميل خل دائما خلا دائما زابر يش زابر خيتش خلا ويخل إيش دوش تعنخير إيش دوش توكاس إيش دوش كده دال إيش ما دوي إيش تا نقطة شو خز يلا نقطة شو توي يلا على نقطة موزة نقطة فين خلا
أمريكان كتايت دعوي أنا هاش الحوشة ديش أخم قطر وي مخكخ وي هوس مخ تيتبيش وي غير خير تيتبيش ليش بخش داخل لامش صغير ما بيجي صغير بيكش يوت شاشليك نكريتا باليانا غورني وزد وتبار حوزر شي قلت شي نستين حالي القارب سوداء حالي نقشي شو سون هيز المحتي بولون بحي لا تحل يز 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 الاخي انا حالي نتحالك انجليشان I love you المحتي love you الاخي انا حالي كتايت سو سين فان جو تشاو مين المحتي تحل الاخي يربح هيو Ist das jüngste Losergewürz, alle Losergewürz, da خدش تشوخ الله ده شينين داد لوزر بيشوت لوزر جحا شي بعد ده تنلع داد شي لوزر وتر خش حي تقال قلنا يوم يتشلا دا داس يتصلوش شوز قلت ايه شي وقت الله شو شتين يوز وان ها سكوست بيشخرو سكوش بيشخرو سكتش يشخرو هر شباش كيوال تطوش بخش بدال بخش بدال الناس احتلفوا توش نانر كل يلوش وتيح وميتش وتيح ديك دعشو أخشى دعشة بالها وشة كوست مش يتشى خشش يتشى كوش مش يوقفوا ديك دو أش ناس تصورة نانيا تصورة ده شاع مويل هاش بوق وبابوتيل وجز شاع دير وليه شيء خشش يخشى مال بالخير بوق بابو بركة شنو قيتة اللي شنو ليرين
Чувствуется, что зал чуть-чуть разогрелся. А сейчас мы приглашаем на сцену нашу гостью из Австрии, художественного руководителя ансамбля «Кавказ». Приветствуем ее. Я хочу поблагодарить Еврочни, что они меня пригласили. И хочу рассказать немного о своем коллективе. Я создала детский ансамбль в 2004 году, как мы уехали в Австрию. Первое время я их обшивала сама, просто не делала костюмы, наши национальные. Ну, в данный момент у нас сейчас все хорошо. Мы ездили в гастроли, объехали всю Австрию, можно сказать. Были в Польше, в Чехии. На международном конкурсе мы заняли 3-е место. Ну, в дальнейшем я думаю, что мы объединимся и вместе будем работать. Баркалдерису. От себя хочется добавить, что ансамбль «Кавказ» набирает группу. Всю эту информацию вы можете просмотреть на сайте Еврочеченс. Самый сладкий антракт. Просим всех быть на антракт, и мы вернемся через 40 минут. Просим, чтобы не опаздывали и вернулись вовремя. Приятного аппетита всем!
شين قصيحو قيخريات وألا ما خزاخي ترا حسيو وألا ما سر لبيلي برق دحرا حقيقا قيدا أسجا وي بقدير سبقا صومو خلقنا ديا حومي لك حتاقوش كيرا راجي من دوق هيدا دات صدقوش مالصنا بيقينا حيوغ شويتي حومي لك سويلا حونا دي ما يرزو حونا دي ما يرزو يلا هيزرسا ويرسن دغنيا يلا برغشدا يرزها صيوبا بيزمخ جامقتا حيز شورمي ساجم تروي بيسحسب يزام صومو خلقنا ديا حومي لك حتاقوش كيرا راجي من دوق هيدا دات صدقوش مالصنا بيقينا حيوغ شويتي حومي لك سويلا حونا دي ما يرزو حونا دي ما يرزو حتاقوش كيرا راجي من دوق هيدا دات صدقوش مالصنا قيقينا حيوغ شويتي حومي لك سويلا حونا دي ما يرزو حونا دي ما يرزو немецкий это экзамен بيقرأ هي لو شدي لا زاني أشريش قام صحي جرا دلا قوة دلنا تأثير تسير شوير واتسون немецкий متر أدين مو إرد تأج ein إربو ديك دوا دك تري مو إرد ein إربو ده أوتشي ده حاجة ديك دوا دك ستو وسيمس أدين مو إرد ein gut ترخلق البورة ده ستو وسيمس ein أبيعرين ein هذا شيء خبر شو بار بديك تعملوا يلبو فيد مستحفر دويشين ein تعلوه خلاص يلوه خش دو دع شوية لا تقعد استوب تروح هو بيروح حاجة عليه دي دو حاجة على وسيسة شيء بحكي جيج دي أبوش وايش يجعله دو إلى لا شيء يجعل جيم جعله بحكي جيج يجعله دو إلى لا دي أشياء حاجة على شيء بحكي جيج ودي خير ناس دي حدا هذا حاجة على جال حدا كتير زتيه وقتنا زعل بيش نيس بحكي خلا حاجة أسئلة بس شيء دي جعل دول شو بابو حاجة شيء بيمكنيس وده تستوزك تاني ده والله تا ملا ملا ستين خلا ملي تسمع بيح كان خلا تاخا ميل هون ميل مصو ظلم نان ما يملا مصو بوش من نان ما يملا هون يحتر مصو بوش من نان ما يملا لا شو بابا هو يلا مخ يلا نان يقبل بابا خندقي تعب لدو دبي
Marshall, doktornieuks Kodranir Tyminski области это концерт. И концерт чекал по ресторане Дюкшлерда. Цели цогара угрубо крутой митинат вартуш за рулем придах. То есть такое отвали по чептол чарца торговый центр шерцы торговый ряд дёк тюкю да сюда док дяди до подсветкающие яйца халяль. أصبح هذا بيكبر برزيات سخالها ذاتي يسوي ترد الليل تبو وش تكلف حبجات يسوي دحر الجشوم بس صونم دحر الجشوم وصونم تسين بس ثاني بتشعر خيايت سخالها يا يايت سخالها تكفش تيجي في أمريكا عمال صداع بين خلديز يعني قوة طباخ بين خلديز قصوا قصوا شيء قصباح وشدوق أرتيش بر دير بر صعبوا تلفزيون صعبوا كان أخشى صعب مسليخ صعبوا تشايف إتو عقشوم شياجي نيرش تدخل شيء مارشال تعالوا أسود شو إدي لنا وقتو تاجر مارشال شون تعالوا ده أكبر حلقة شو شيء مودان شيء تلفونية شيل معهرس تلفونية شو هيريس بقولك خلق أرتيست مسخاب ويسمع تصور شيء مرز مارشال ده أيتين كاريكاتسا سيريو خزي أنا مسخابو كاريكاتسا سيريو خزي أنا ولدي يوزي جار لا تبي أنا متصلوش يكيرتي لا دينا يسبح جو أسد الرغلة معي قوش لا تأيه ملغيش بعد قفعيان واش ما تسبلش يكير يا عاقل يجقوش إيش داغستاني بوستي عغاز كشية توالج لا شو واريس بقول خلق أرديس بوسخاب وإسماعيل سو شوي مرزق بس ياجي مرز مارشال تعالوا يلا دنيا جو ويخاستو بوسخاب وقلي كان وصلنا كوك بيترسيني دي وحدي انقلها بخيلا بوسخاب وغوزا بخيلا إيوينا مصوا أخانا لويشا مسخاب ونزصفو جن لويشا الخيل البيات سنخيل دقويلا دايم دفشع بيخر وي ويلا كومبارتي دال هلك ويلا الخيل البيات سنخيل دقويلا دايم دفشع بيخر وي اشتا عشاء نبدي ارتست كاي الشاسم خزيش لقصة اكيبيتا يا ريسبوبليكا دلح يوغل بوش عشوشة دال مع يوغل البور إيش في المرز مارشال على بوشير مع تيسير تشايو مريم أحسكين ترخينتا سوتيشي حدوخ طوال رئاستيسي حبوب حالا كفي شو حسويدنا شو أبلتي تيش وقيلا بيلي حملك حوصا بيتبير باز بنت يشتي بيك أصحونا بيتبير باز وغوصا الليلة حو ومرشم وغحو ويوشي تاقي بولدات إجتا وين مسنا يشلو ليس أخماته ويصير شوي مارشال بوش الله خلدو السينا مالخار ما لردو الشونا العاش هيورو تحمل بيات شخيل جام سيجهون دتقيقينا سونا لعرا يورو بحيش أشلاقا شيتا ياخه دلقلو ليلوش يرسيخي لحظة My baby I love you إشتا قال شويك ساكوش إشتا خلق أرتش بويت أهدان الله إيش بوش تعنقيت بوش دوك إذا إيش ما دور وزين دير
شو شهو تعمل وجه مساجي بو سويك دوشنا وصلنا دائما شنا وسط صدار بولا دا شو كما لا يشيل ما شغال بس خل خرب على باقي وي مهر زبان دور لقي وي وشي قاستلي وشي بتوش اتي وي عيتي انا حسيري يوم رياتنا سموت تحت تعبتك بقيه تربات ترى نسخة هوتي حاجة بيح ما بيلو شاب أني دور شدوك عن السديستن بيلو دو تسديستن بيلو دو تها جيمستك لغالاها سيمير أختوبش حلوش بس بس لني سيديني دعوه خزع خلا يوش تجيونا حقي دقوا متكش بس دكتير وان بيست الحاضر كش عم خزيو هاتين يشو حتى هويو تلفون نوع أدرس نوع مش قلت له تعرف شارع ويستخش شغل يا شو خزي الله خلا ده شادع يستخش أصبته بالشعبوش ناخذ شو يحبي يأكل شراك الله ده واحد مش شكلان ده محتوى ده مخزي قصير يوم يا ترى ده طبعا لا ده حبك تسيبك شيء تسوي باربا وصعيا أولش ما واتوا دي بياتي تاريخ واحد بيقول الله واحد كين قربة يوك كان كويتين الله ده نختبر هوك الهوك نختبر هوك وما ده لا حات ما وكيد ساقط شوية تا وقتك الله داغستان خسر تحقيق شاخد تا كسر ديست ده بوسو بايكش بوسو كش ده جين دوتش راس كش ده ماشي صحابه وشلا ده وقتك ضاع يشلا ده شيء ضاع يش تخسر برض ضاع يش والهراء دوختي كش تيخ ولا راس كش نسبة له هو ضاع من ضاع وقتك بقى بس نيكس هايت حقا جسمنا في بيجي يقتل بورس خوكم مش بورس شو يقتل بورس السلام عليكم البورس شو يقتل حقا فيرميجو حقا شوف عن اوغل على الله شغلك وبن شقير الله شغل السلام عليكم حقا شباب господи спасибо что мусульманин бару وقتك لو شو اخشنا اهتو بيخشوا ديدو يخلصوا رشي غدن أروي على خاص بيسي خلش تقرأ سيادة شيء قت بيت سدا وقتك بقى بحلاج بزين ديلي بو الوقت عملي يوري هو تحكم آيات تعرف شو ده وصلنا نوع حوش ده نس دي اعتزية كلا ده خلاص تأخذ غير قيادات شاشة تأخذ وقت سوي شيء تأخذ وليش غير قيادات إيه وان قدم بدعوة وشاشة اعتزية تبيزنا ده خلاص نسلم مشبوه مش ضاع يشة ده خ باتي عشمال استوى تعم دعوة نبوخ دعوة تشجيع كيك شقة كده ده هو دعوة يشموك يهدر عادينا قال هدر شام هدر بو كدو سو باتي عش دعوة تشجيع كيك معك عش مهم بأخواتي تصبر تصبر قيتع اللي شن لين حيوانات حتى هو يلا مدين إحوتي سبيدو الشيء دويتا يا إحوتي حق القريات اللي بوقت تصل ودير قرية كوشة ديالنا ستة ميلودياش هو غير يقصص واستمر في رأيه خواتي صوري ديك كلها تبعك دا فيزيو وديش شو ماكش عايشو ديك عطهم هما داري حقا حوالي سقيتك أول مو قادر خاطر لبو واحد
Goeie wat zijn dat eerst wat deel wij. Doe Wat je doet doe. Doe. Zo als we zo doen ja, we zo gaan echt ja. Ga zo'n maar gaan ja. Hoor, joh, man je gaat echt. Dat oei lai. Je was een asa dat je dat ging al dat hang bij katje hoesten naar de daar. Bier boven wellicht wel يعتبر. Ой. До Каюмса ездил. ده وسبيس كدي هديلك وتحديد. ايش слухали ря? Ой, Про любовь. Ой, ря. Ерю дерсой. ده ой. ايش слухали شو دابا يري؟ والله باش ой شعيل خان مي هتصمش. ديك تدخل دبي. الله كريوستك اس ايش اللي رئيس خليفه. خير يدير. ديك الله كريوستك. ديك وقع.
Режиссер. Так, а вы свадебное путешествие? Свадебное путешествие? Самый красивый, самый сказочный город Париж. Париж. Muchas gracias. Meu duca e o Hans, a gente nos diz isso. Diz, bau ja, bau no scherze. Even we bouwen. Ja, aanzoek has je uitstuur. Kijk, ze is hoe is Jullie zijn skiërs, jullie zijn skiërs. Ja. Waarom zou je zeggen, is jong? Er is daar jong. Zo zoet zijn je pijnbos. Zo niet van de haar. Zo niet van de haar. Zo niet van de haar. Hoe gaat het? Sabbatje boeien. Sabbatje boeien. Zeg eens niet. ومو طلعوا صفوتك ده ويرتع ويروح مصش عليه يشتغل شو برزك يشتغل مصش عليه يشتغل توزكو شو توزك تكتب بقى ويبو خدو ايه شو تلك دوش دي هم تاجي نتخجعوا اذا محادو كشوك صن هذا شجعل يرزلت يا عمي يرزلت شجعل ده يتنطلع ودو على الشات صم أفتك دويت إيش يجعل دلادة وديسير شو سونسيا يرون شجعل إيش تستعبي أصلية جريس عضلوك أنت بس صار حيفتوش تطلزي دير غنيس حياتك إيه حدام هذا ده حسن هو هيتس حيوش عينا حتى يبقى يزودوا يعني ناخذ سوالة زود يعني شبابشي آخر ما كيش وقصة باريس تعال باريس هو يتبي جال مدرسة هو ما تعال زودا سنبيله سامر كيف واسي سامر Спасибо, Султан, мы с тобой еще не прощаемся. В нашем депутатах. А тем временем мы продолжим наш вечер. Мы хотим сейчас пригласить на эту сцену гостя из Восточной Бельгии, президента Международной ассоциации в войнах Ису Гамбулатова. Радикал Машадо ежи арбаал серьезные мероприятия, мысли, отцу Кеченбин, отцу профессиональный султаном Залком Войшвар, куда оказывается Мадина Смузаева, Тамара, сейчас Гузуева, фамилию ее тоже хорошо знаю, она тоже профессиональная актриса, но ее сегодняшний первый раз мне посчастливилось увидеть ее, сегодняшний талант, то, что она смогла презентировать здесь, конечно, Тамара, заслуживаешь громкие аплодисменты. Шидош Алер по поводу Муслим Сахи Нервов, ассоциации, спортивной культурной ассоциацию, и ассоциации Кол Герштол, Дик Ханнер, Ичо Ханнер, разные проекты, разные турниры, концерт, духом литературный вечер, кечеш, а пока был в Европе, например, около 200 тысяч в ночи хиловой, оказывается, пока еще, с каждым годом, в связи с тем, что хорошие пособия здесь платят, наш генофонд, он усиливается и расширяется, это только отрадно. И сосан, я думаю, энтузиаст, Австрия, Мадинёвой, оказывается, тихо, молча, самое культурное, австрийское, чеченское общество, Хаилен, Цига, Волбеш, Айош, Ихела, Франция, Молади, Абдулаеву, 10 лет ведет сайт, спортивный сайт на энтузиазме. Султан Шейповой, Кавказский дом, целый дом в Ахене, в Германии, от Сидош, немцев, Шуюга, самое, и дом Дилен Ашхала, и буквально недавно, еще вчера, получил признание как адвокат, он сам юрист по образованию. В общем, шваб был, куда специалист был, и идея возникла объединить под одну крышу, и духа, эта крыша называется «Война». Не в криминальном смысле, а в хорошем таком, теплом, хорошем смысле. Так, буквально на днях
6 июня 2013 года о регистрации нотариус Райкер Бош, нотариус Вепеля Восточного берега и ассоциации. Цель задачи популяризировать нашу культуру, спорт, наши традиции, богатый народ. И это мы сами еще не знаем, все это знают, кроме нас. Но и европейцы тоже, оказывается, знают, что мы действительно очень богатый в этом направлении народ. То есть презентировать, представлять, опять-таки я и повторяюсь, спорт, культуру, литературу, музыку, театр и все, что касается кроме политики. То есть политика у нас достаточно, да, мы наполитизированы. Вот. И буквально на днях у нас здесь я буквально, чтобы не быть голословным, привез с собой за подписью короля Бельгии Филиппа, международной культурной ассоциации интернациональной, их фиксируют, оказывается, они проходят через королевство Бельгии. И вот этот документ, он оригинал, кстати, мне юрист наш Матиас Мессен его вручил. И с 6 января в государственный регистрационный номер в бельгийский мониторе ДУЭ. И, естественно, это для нас огромное, большое событие. Мы переживали, пройдем, не пройдем. Но, оказывается, проверяли нас, видимо, не нашли ничего в нас плохого, только хорошее, и узнали, что мы можем быть только полезными этому обществу, и нас зарегистрировали. И Бог будет хорошего мира. И два слова я хотел еще сказать. Эта ассоциация открытая. Любой человек, вменяемый человек, желающий вступить в эту ассоциацию, активным, пассивным, в совет, административный совет. То есть, кто желает вступить в эту ассоциацию, он может ее добровольно вступить, независимо от национальности, расовой принадлежности, религиозной принадлежности. В общем, это международная ассоциация, но она называется «Война». И когда меня несколько раз юрист спрашивал, что означает «война», он думал, что это Рождество. Немецкое слово «война»-то не есть, это Рождество. Я ему объясняю, это наш народ, наши люди, и, естественно, даже к этому они относятся серьезно. Наше название «Война», оно прошло, их устроило. И, в общем, опять-таки, и здесь мы выиграли, так сказать, заняли, в общем, утвердили наше название. И все, конечно, вопросы. Я хотел бы назвать здесь у нас активные члены ассоциации, в Совете правления у нас из Австрии Мадина Смурзаева. Здесь сидит один из вице-президентов Шаипов. Султан, встань, пожалуйста. Я хочу, чтобы тебя все знали. Это финансовый директор ассоциации. Короче, кому сколько нужно деньги, все у него. Обращайтесь к нему. Сейф его, да. И сначала, прежде чем у него попросить, надо что-то вложить туда, потом он возвращает. Да. И там еще раз Мосор, я еще раз Муслим, Мосор, всю команду Евро-Чеченц, я хочу поблагодарить вас и персонально, и в общем за то мероприятие, которое вы проводите, и оно также важно, как и все другие войнавские мероприятия, и, как говорится, здесь Муслим правильно сказал, в материальном плане, может быть, мы что-то и не выиграем, может быть, мы не выиграем, но в моральном плане, то, что нам сегодня нужно, у всех есть, все семьи здесь войнавские обеспеченные, у всех есть крыша, у всех есть покой, есть завтрашний день, и нам сегодня нужно то, что вот вы сегодня делаете. Муслим Дерес Солшин дал объекте. На этом я заканчиваю свою речь. И, пожалуйста, если какие-то вопросы будут, я всегда готов ответить на любые вопросы. И, пожалуйста, если нужно подготовить судью национальной, международной категории, я президент коллегии судей Бельгии тоже. Помимо того, вице-президент самого большого, самого лучшего клуба в Бельгии,
Рарим 2006. У нас очень много перспективных, хороших борцов, как Мусим правильно сказал. Так что все вопросы, пожалуйста, обращайтесь в любое время суток. Барковый. Дарья Исаевна, это очень важная и интересная информация была. У нас следующий гость, желанный гость. Он новый участник проекта Евро-Чеченс Апти Саралапов. Цашику. Ассаламу алейкум. Мажду шо хами вежри. Суновал дертаган кузар цантиомный проект да уласвар проект тажим вистрил. Масет муталф океро чеченс команда цани цалукан истел без несуне генти. Эфирна евро чеченс бошо. Цан программе карвай цац индолнах спортсменш. Цац вен уешбол nach und abo sich der Caz Katerstach weil Kultur weil beide also humsch bilgel durch ist balgus nirsaqa dilach balach ona chi makan aradol tagan weil cho цатон бол cho ist doch humsch duqar bilgel durch ditseri durch mesela weil историю мачга мербека сани даян эфира суна дуқо weil хунсоцен цагэждохум цагэндохум хэр Berlitol, Stressel, Bajashka, where Istoria, Kida, when Joe goes a boca chulas and Bosch Camel in Merbek, then Lamerbek, Kiduka Fish, Kaguruen. Berish Bisnever was Dots Elchi, Europe, that's what shall cash the way, Nahan Cho, Samoni, Wait Bokar, Bashbek. Muslim, Moser, Salman, Gilani, Muhammad, that's behind standing town was Barker, Sanistil Bowl. Ahmad, Tamerlan, Khadisht, Dalat, Bolven, Yersha, Mosovay, Busul, Mosovay, Homo, Dogleshbol, Busul, Vejri, Yijri, Dalabartsam, Welwe, Dalat Yahibeti. Знаете, когда вы уже активируете регистрацию на сайте Евро-Чеченс и приступаете к его изучению, вам вдруг неожиданно приходит сообщение. Неожиданно, но очень приятное. Давай я угадаю. Выглядит оно примерно так. Мохаммад прислал вам сообщение. Да, ты права. Именно с ним происходит первое знакомство у посетителей сайта. Это системный администратор Загаев Магомед. Работа у него непростая. Он следит за порядком работы сайта, за сетевой безопасностью, создает оптимальную работоспособность сайта. И у меня такое предчувствие, что именно он сегодня ответственный за техническую поддержку нашего мероприятия. И ты не ошибаешься, потому что именно по этой причине Мохаммад Загаев не может выйти на сцену, но мы можем его увидеть за пультом. Аплодисменты Мохаммаду. Но сначала мне хотелось бы вкратце рассказать новичкам, кто, возможно, не знает содержание сайта, что именно человек может найти на этом интернет-ресурсе. Я тебе помогу в этом. Во-первых, на сайте есть форум, где желающие, а именно зарегистрированные пользователи, могут как комментировать, так и создавать свои темы. На сайте много эксклюзивного материала, а также интервью с известными людьми. Независимо от их местоположения, ребята связываются с ними в режиме онлайн и радуют нас интересными беседами. Вы можете также найти последние новости, немного юмора, новости спорта, объявления, эрскан бизнес, хермаш, даже интересующие женскую половину, темы как кулинария и мода. Тамара, в детстве меня всегда пугали страшными историями о кладбище. Теперь я понимаю, что таким образом нас успокаивали и пугали взрослые, чтобы мы были послушными. Ты знаешь, но теперь дети стали совсем уже другими. Если поспрашивать молодых родителей, теперь все стало наоборот. Пугают теперь родителей дети. Будем надеяться, что это они так шутят и с нами, и постараемся немного прославиться. Я приглашаю на эту сцену талантливого человека, который в свою очередь представит нам свою эксклюзивную работу, которая называется «Кешникерт».
Он занимается видеомонтажом. Кстати, люди, профессионально занимающиеся такой деятельностью, не раз номинируются на премию «Оскар» и даже выигрывают ее. Что говорить об огромной работе, которую они проделывают, и сегодня по праву мы сможем оценить талант одного из виновников нашего торжества. Это Моусар Загаев. Приветствуем его. Büzdika ödegir salam maşaldı şu o bench qayqın jobder xusurine dağlas şu daxkan deres şulşun tondagir xasqiyat şu uzdahkan taq haqar masara xazmeldek dikmeldek al qitetuha almado chvitiso haqa ajun qitedet daqiyum shdat de lahsager tashid bashidus o besh bol nabolash dünna tanımına qitaso yuxa teşmena wastimel bu Hütsan ölüyor, ne vastimel bu mülka deşte oğlak zabersen at çekdakluş dadü deres hıla kan hoşbat ara toyşinne nits proçurbatser yok kul huma toyşin galur datsa deres hılşun geldi. Dayoloçkana o var say dayoloçkana koyura kadar ödemey mela sam dokurdu işte dayolener dela tatov şoryalarca Tont enach Tibet balarca tawailan shmella leqi dülelir işte tajim geograf lateders daduyluçkana belga bir esvijatselur zultaha ton Galandiya muslim tekhiti da Galandiya tekhiti setvesushi da tan damala hens dünda Medina Austria ismuze Medina tekhiti zu Austria ol şol razdel vistiril şu to moeda Europe ejda teşdatsa dela شا أمريكا را وشاتير تيجرا أمريكا لاس حال دوزي تودر ألا دقمار مجمد خجيو وش سايح تخيطسون دام الله هنز لان داتسوا شيء رزدل ويستيش إشت تيما خلو هنشل دام الله إنترس سويو إشت تبول داو بوا دال بولبانس سو نخ سأقول تيدان تبغى تلوشلو هم درون داجي ويقول يورو بيح شورت أس أقول لوش نحبويش предприниматель بويش цар предпринимательская деятельность الأوساي раздел هيولرو تشوا تخيم خلو أتناهنا ريكلام خليل خليل تان إيشا إفيليش تير بالغ لاتس تخيم خلو تان غديدو تان شو تون مولتيفوني وشونا وستو تونسن بيسن جانا أو غديدو يحتقيش حتى يدو دام الله ويساي تشوا شون يز وزمر يحمي هي سوتشي أخر توصل سوريا وتصلك بهندوش دخولا أتو بلا يوهر مواد تعلم أخشن صدينا سو دايران شوي ستريتشا دلا شو أخشوا شو سامواد زالما خزا يشقيات خز دلوردات راشو جاش أو دلا أو خزا خيش خز ديدر دلا دولما دنيا داخني أول خويز بقيتشا تونيا دنيا دنيا داخني دوزندو إذا الهارة أو تري أتو بيرك دي در أجدال عشاش ونغدير مدو ألتسو غدينا إيفاندوش شون هاجوش يوزال يزال يتاق دي سيارة نحت يخيخ سنو خرجو دخولا إيفاندوش وأتو خلابو تنت حسن دير سيلون دال شيد عدول عدينك كشني كرتول شرولك خلات يدوس سلطان وروش دادهن شرح تخوخ قيتيز تاق إيوه أنشر ديلا هندي دات يعني تعين درسنا تعم سنة تيش أو هي تبيز ويلان شيش سون دوخنا دون خزير تا إستوري ويجرجر سازوتشو يويش شنير سون تزابر ديتر إيش تاكشني كرت دايويش سانزود خيلا بوش دلا سسينار زود تيك دايريش وقت خيلر استاق زوج متن استقوى تناسيق استقروا المعمد وإجرات إشت إيروليك يخيرو إيروليك أصلوش جورديوخ بيرجع تيجا يقينيو بكان وادش تق أو تيج دادو شتيتاني ديكريتيوني تشرش دهير تيتاني أو تيج سلطان ويجير تق إنت أو بين بالبلخ دام الله شو نيزبوربو سامو دارخشو دير يسولشون بدوار
ده الزمن ده يا ابو الزمن يستقبلوا انا وما دوت طبعا صدير وجع موز يسلي صدير وجع بيوت وصبودي ولا غير يا باشا اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اللهم صل على محمد وعلى اله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اللهم صل على محمد وعلى اله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اللهم صل على محمد سموها اللهم زنية والله اللهم زي ذلك Браво, браво, браво. Все, что я могу сказать. У нас сегодня еще один уважаемый гость, Саид Хасан Салихов. Мы приглашаем его на сцену. Приглашенный он командой Еврочеченц. И я думаю, нам будет очень полезно послушать его. قار يورتيشن سولش بيرشت قولن بر بيستخلوا عروال قايق يرقي باش بيستخل خوش واتر صدوق له ديلا بيستخل خور دوال لا اتصلا عيوب ويلسو بقى تاجي ثم قدات سابيات مبلوليسون سوشين على شو بيستخل كيجي شاك صارت بيسيات خردو ويل بقنيش ويدايش تيردايش تير بعن ليلين بو صدقنا كازاخستان كيرغيزستان عدين دو تيرتيك عليك شغله ويقوز عليك شغله وي كان دادختي تانك دقاتي وي بولش فوناخ وصغلق تصبوش شاش تانك عدو شاش مو داخل دو شين تهو قاتش خوش قيتن بوش تعليلا أصغلقخ حاجين ديلا مصو بالغ مصو همنخ يلا البولوش خوزا ويتصعد دولشولا روسيا دولشولا قيتن عش دولشولا جو برختون شو خوزا كيجي شارنا بقى شارنا إيه دو برخت $1 بسيات خدو كيجي شارك شيء ناقوستي بلا üç samboğuş. Hacal aynı axar oyğıl xas doğuş dərtşun. Hacal aynı axar oyun mekş dərtşun. Hortaga şiye o çuata terzi do kira. Os terzans dust biyeşa boğuş polkog. Şal yeloştul huma. Mussu halga tiya itzaya do süzö da magaytar os keşni kerta qayçuye şoy. Всегда о кечем побез. Всегда бьёч бешбол кечем. Угур дикник, угур хазник ирылкдо. Одел ячм алейсалату вассалам. Ша ходунyan çadol ılk tam diyaş kaç diyaş duzu aşvayeti no Allah. Diknik diye diknik harç Allah. Diknik dalil diye Allah. Qinriyetam. Otsrilq boğş. Rilla kalsha bok batak ez boch qinqiyetam bu. Orad mo woshi wabish. Sanger sa'dalla. Gesta sun gesta hajvies. Qintir wa hajvies deyl du'melna.
Ist üsät kaduksa kikijäk şaş tengadu şaş mudu şaş hulilu diye mulilu diye خويل شون ده برت عبوال ولا ده دي هاي بركتي ولا Вай ишт камелш шарахц диздиждац ишт хор динаха бешсани дадиш камелшту даснас дерес хну хинса дошлур давай Мадине. Сон сажимкес сей организациялец ав ордер то Австрия трешдо и тяшоду пришуханю тре организациер неофициально именно в культурные мероприятия сам Петр Джгала ога дакуха в ночи культура тигабуга болчна даюзита веш милшлуха это в غاز قمة أمر تعديك نرود دوتي ده خايته وي كولتوري خايته أتصمن يا بوال بيش دوخش هوكشرات خي أفيتسأل من ريجستراتي شو دوزر دزي أوخش أو خاص دعوة خي دقو ناخ بيحكم مثلا أوليوش بوزي ترخلت خا أتصحق يغرتشيتشنس أولش команда юзен тон шахалх то онлайн режиме хака бинч балги хаша то уздах каришуч то хаусер хила дахтона дойзер хакерил цельш хатер хилар в культурное развитие важных хилар в арианс цаш хилдизи в культуре дахайт в дизел цацил план шо тедош хокшара июнь бата хертэй мероприятие конахтеро ёш 21 числа июня хольш ёк мероприятие сампёт на международный праздник олш 22 раз доздешду и мы уже 5-й раз будем совместно праздновать этот праздник. Евро-чеченс султан массу хайкан кицаус в культуре хайта в организованный, образованный культурный народ дахайт тига болчер нохчиш само докш и тайпа само не сюри дахия дага доктрон Хоказ шуга коюп окси, конечно же, масяга. Такус дохшам кюкшластин дахка целе артрон цохок ога цажим вай била ми бокш ин жим пародию еврочеченс. Цинг цани хаусер дуэ. Еврочеченц зашел, остался и забылся. Масера Гауме Махкой, Марша Долил, Сатета Мерланиус, доктора физико-математических наук. Моих регалий можно только и перечислять, но речь сегодня не о моих достижениях в физике и не о разработках, о новой методике раковой локализации на основе ультразвуковых и магнитно-резонансных контрастных материалов, к сожалению, о нашем дне рождения. Мама, ты кодуешь, что это не так. Моцарт, я тебя слышу и буду учитывать это в общем отчете. А меня, я думаю, представлять уже не надо. Я уже давно в команде. Дела стала, хочется Иша представить, сутешница Иша. Я долго думал, лучше поздравить рано поздним вечером или поздним ранним утром.
и остановился на первом, так как это в конце концов мои проблемы. Поэтому я здесь и поздравляю нас. Всего нам самого наилучшего. Пусть жизнь наша будет радостна всегда. И рано поздним вечером, и поздним ранним утром. Или наоборот, елки, опять запутался. Мама, он пугало, но как всегда, весь лучше мывается. Ага, гума, кишни керпуха, отец, я также Австрия ВНХ еще поздравили Нишьяш. Ой, Эрсимон Бюцербу, но не потому, что Арслан не говорит на чеченском, а потому, что его подписчики нас не поймут. Арслан, здравствуй, тебе слово. Грудь кот, салам из Австрии. А что бы вам сказать? Даже и не знаю. Я вообще-то хотел поехать во Францию, но меня туда еще никто не приглашал. Вот мне в Австрию больше делать нечего, я там уже все описал, вплоть до бачков с мусором. Вот, решил приехать к вам и снять свои очередные ролики для своего видеоблогера на YouTube. Дорогие подписчики, юзеры моего блога, я приветствую вас на дне рождения Ера Чеченс. А кто такие Ера Чеченцы, где это находится, я расскажу вам в следующих 100 роликах. Материала с помощью Аллаха предостаточно. Кенди, у нас что, день рождения? Вау! Так, пойду и сниму пару роликов на свой аблик. Конечно, конечно, иди. И айфон, я висел. Шудак городе Ладоас. والله يوروبي قاش ستيش ما ورس بركوش سقيقا اسفرنسكي متاع ايدو جمالح جوي في خيلشو جينو مبوخ ليلشو تقنيمتي متاع الوردرسون عن كيلدي الخشتو еврей чеченц езъещу. А я думаю, на этой радостной ноте пора и заканчивать наши поздравления. Тем более, что всех тексты уже закончены. Конечно, конечно. Стелла, а ты что, полностью резался? Да, что адыки, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Браво, действительно браво, ну прекрасно. Спасибо тебе большое за такое поздравление, мы это запомним. Я приглашаю на эту сцену нашего почетного гостя, который посвятил для нас сегодняшний вечер, Султан Исламов. Мы уже успели соскучиться по тебе. الله وشيء على الميكروفون. تازوت خلابيلها يا ناس وزم داشا لمنا يعش بيحبي كبير يشكي الله. أخشى لمنا دي أنا شو شيء لمنا مش شيء برضه شيء بوه بيبوش أنا هذا والله أنا هذا زود اللقطة وندي عشان بوبر عشتو حاجة الله حلو عشيش أولش. داري من عندنا شيء بيه مالش الله ديل عم جو غاز يشتو كيل دم يتصل هالأولش دعمولش. داشترت شيء بيه ما بير هالتسيء أنا. هتسيء الشتين ده ديل عزوم ما ديكتر وحال خيتسيء أن قومش دقيق كن هو بيش أو جيك تحكيني سيخ قليه ما أنا شو تجيبه ما جوي ديل تعال على حوي قلبه تعجب استقلا كيدي وسيجي كوش الله هذا داخشي كون ديت تكورش سيدي كوش قلت شيء أول نيا قلت له سيدي كور شو وزين شدا أربعة على سيدي داخل هو شيء كور دعته يشوا شدعوا كده لاش داس اللي بقطع على آلات يعني هم ما تسألون أكوارت نصيبه لورد بيستود تسألون أكوارت تسأل يستوش وداش لاحتاج شدعوا كده اللي هو قدادا قالر دوش والله صباش ده كورت عمل بان داس بار هو بالحدث ده دوش دوش معي لا Grozny most belać poezd thala, da takona most thala lać. Sam wo poezd abo dik khan isna hinzi. Ist dort ist diese hoş ko ist was bist hoş khabri boil. Ha poezd abi bit tsakh ze poezd abo hoş tsakh poezd abo bes sam. O poezd abo ich boş tah boil. Tasfir hal wala. Wo zur Kügler schon in Ursel Halwerk nach Pol und Westen was war da zalus. Wes was schon Halatsa was is was tier was bloß los. Da pois tchaki bali vesna zlah تعمل pois da abli inshallah وجلس ريلشت وعاخي وقلت له ساخن ويرش ده نعمل احفظ عوده لغات قال بقى روح احفظ البوز ده داعي بس ويرش ما هو شيء صدق واخوي ما بربر
Грозный Москва Киеман звучит тогда вострела, Кием халада даша деча так курия сидит халат юхичу كنت عيا كان كيمان وز مثلا شموكو باب هو وعوس وانا متذكره Москва حوشة بيان غلط حوشة بيان حوشة بيان شيء أحسن كراسي بلوشر قوي Москва جيت يدار حايشة سو حاشة إتوش أربولا Москва ماشي يشدوكش تأخذ بروكا بيسنت بروكا بيش مزغي بروكا لحتر دو هر ماشي هوك دعوة المترو تصير وردو هر مترو شو بيشي مترو شو داسات تصير بيان شو بابا واه يلي بو هر خلقات بد موسكو يلي وين غال خزي الجروزني غال بيان غلط غالي حاجة تعمينو تكاش سيدر يتخلتين تشيركش أخاليلش ماشينش قلت الخز غال قشيش بعد قال جروزني بابا دير دعم خزي الله بابا جروزني هوك الخزي نبا جروزني ما خيني با وين ويجي غالي ما بايشين بايزي تاشي غالي خلا شيء يتأخي عشلا لكن تغالي بأنا قلت يوزوا شو يكو حالش شو يخ أي حودش لا شو نلقى على الجيزة بيها نلقى على الجيزة بيها صدقني الجيزة بس قلت دوني بيشلا أي فيها هنا نلقى ياها بخ بات أخشى هنا نلقى ياها نلقى سيل جيزة بات بس هذا بيشلا نلقى على الجيزة يوم لوري يجاش ده هو أخذ سوت ما هي حيتونس خوش تحيق ما حيتونس خوش تحيق على بوقنا نلقى يحكي عن تونس خوش تتعشلا هو بوح هو تونس ضد نيم كلاتون هو تونس نيم توي كلا أبوه أي حهودر سان تونس خوش حهودر سان تونس خوش ستونس عادي ونبو قابع شرع أسرسي تكيل الله عباخ دير ونبو حتونس خوش بيت أبوه أي ستونس ديك ما كنت كنتي مخل ديك كنت خلا إيش هيك يروح عياقة رسي قاش عباخ يك رسي بتشي عياقة خزيوهن اتكاش يلاش يغيرن كوجن بلاشش يلاش هوك يكي سواستيكاش يلاش هوك ملقى بيكاكاش عابيكا إميتشني أقول حلاقة دي تابخا هو يستقبل عطاي عيبارو ليش تهم نشدوهم ثابت يشبيخ ما بيلش وشي تاني تشوي بيش دوق داشو ما خصدق شو ما ديك دوقش الشيخ بعد أخذها لما قلنا من ديك دوشو يلس من وحنا يلس من والو شو كي كيالها وشي ديك بيش كيش إن عشرة صعبت وده هو خد إيه وإن أنا أحمد سأكيد هون سلأش شو ما مش كولي ما بس يتصور على بالو النص مار وشي خلا آسر دان مار وشي تي مك خلا مك داخشي آسر داخل واحد الناس داخشي مار وشي تيقوش بوق ده بتصرخوا إلى البو تاغنا بوق ده عمرشين بين بابو تعلوخ وبيان هلش يلوخ وبوش تاخيو لوخ ويربديل احنا مار داستين دي نوش خلا ده دعم ديك ده حبي أن تعال تحوت شو صحيح عشرة ونص الله حبي أن تعيشن شيء ده هالشيء شيء مرسل هو حزود ما تسبق سلطان يعني ويا مساج أمشي ده أنا نوت كامير ويا رجال والله شيء ده مري يغيترا بابو تعالوا تحاولوا استاخ الله لا هو ما ماشي كوتا ميقتن كوتا ماشي تقول الله هون لا كوتا تقول الله ماشي تقول كوتا مشعبين الله وده لا يرت عشتجن دقهم دو كوتا يساي دوشايا هو أخشت على ده هالكيت كيتش وانا حالاتي كوتا بلون كلا لا هو وقتك كلا لا هو وش ده كلا هالكوتا مشو ميات دعجي ده وقتك بابا تخم مخلي هذا والله أنت بتشيب كوت مش تغير تعميات بابا داله أكتبوا اللي مسيرها أتذكر وش ده شيء بيز بوش واتسابوش إرسي بيرك داخل هو أقول بيرك ده لرد وي يحاجون يش بيرك تغنى مش شغلة وي مش تخا وي دائما وي دائما كسات يسوى دال مولح دادوش صادوش شو صادوش وي جرجل لونش ديوش وي دوت خلاليش هديك دنيا مشتوخ قامش وي نخش قوم حريقة حيوش دال مقديخ دوي دال أكتب شو مسيرة قيتايني يت صلاح
Doktor David Carlos, رئيس هيئة دافع الدولة المصرية. ايش حاط بقى 5 عيال حيرش يا بتش Я надеюсь, что мы сегодня все вернемся домой с хорошим настроением. Я думаю, так и будет. Сегодня действительно прошел очень важный день для нас, и мы благодарим наших гостей и зрителей, которые пришли нас поддержать, выслушать, принять участие, порадоваться вместе с нами. Мы благодарим команду Евро-Чеченс, которая организовала сегодняшний вечер, и будем ждать от них новых идей, новых встреч и новых достижений. Мы о многом сегодня говорили, шутили, пели, но не сказали о самом главном. Мы с вами едины, одной крови, один народ, и пусть будет так, что никто никогда не посеет между нами вражду, и мы станем дружнее, мягче друг к другу и добрее. Да, борца боя. Сейчас я бы хотела... А где Султан? Султан! Султан. Ладушо. Султан, يسعدوا ديالير ويشدوا ديال ودعساب أرسي تلا أرسول. تنديرا استحيا زمان. ايش حال ملوك يقولوا يقولوا سلطان سلطان أزدع ديالير. أزدع الرسول الشعبي. هدي استحيا زنير سلطان يلا شبيح مبيو سلطان ثاني ايش شلون خليرس. هريزوي. وشو ريزبوس العود. ايش عليش هذا جدا ايش شلون خليوي. ديك تودي.
Янгли башеба гайки саделина, иди тавураю даридада, иди тавураю даридада. Янгли башеба гайки саделина, иди тавураю сашичдина вахина, содахи вогуру даридада, содахи вогуру даридада. Сидела вахина, хотя хаварича, кичара вахила, соки чулетерию даридада, соки чулетерию даридада. Кичара вахила, хохи чулетерию يزمع أربابا وش هو لا تصور دريدار هو لا تصور دريدار يزمع أربابا صولا تحولي جاسمين قبابا صوتك غير يودريدار صوتك غير يودريدار زين قواخ الله وستك الوايا شقي مرخباخ الله هو حرج وغرو دريدار هو حرج وغرو دريدار أي معك باخ الله صوت حب تحولي جاسمين كان باخ الله صولة عين يودريدار صولة عين يودريدار درت كان باخ الله ولا تبع عن شديد وصد عن باخ الله هو الله هو الترو دريدار هو الله هو الترو دريدار إيش سويش حاصل جاسوهي جيو غريو دريدار صوهي جيو دريدار أصحو يقريو دريدار ويش علي داخل دو دريدار Солнце Евро-Чеченска матера Масу куз сента ахвар дюхарес. Муслим. Шун годяшкала вай. Да, женскую половину тоже. Я бы хотела, чтобы вышли сюда на сцену. И при этом я хочу пригласить на эту сцену гостью нашу, уважаемую, интеллигентную женщину, которая сегодня уважила нас. Я благодарю ее за то, что она смогла прийти сегодня. Это учредитель женского клуба Мялх Азни Хациева Эдман. Маша Долгознайши. Извините, что я осмелилась сюда выйти, потому что сюда выходят только одни мужчины. Я так поняла, везде слышно Бейнах проект, Бейнах ассоциации, Евро-Чеченс. А я вдруг подумала, а куда же поделись наши женщины? Почему бы нам не сделать что-то свое, да? Ваймоду ваежри вайну вайхакот бичи вай урун дяхно хакот будиш урун дяхно хакот маснану хакот бубайчин да ну что масна. Хадьера чечен сунюзича. Я хочу сказать, что я была просто удивлена тем, что вот эти ребята, которые стоят перед нами, красивые, интеллигентные, образованные, культурные, элегантные, ну просто либо дорого глядеть, рядом с нами, быть рядом с ними. А потому что меня удивил их интеллектуальный уровень, их работа с технологиями. И мне хотелось быть, и пока я догнала их не первый этап, они уже перешли во второй этап, я думаю, вот как за убегающим горизонтом мне и так придется за ними бегать. Вот когда мне вчера Муслим позвонил и сказал, что есть Ахайова, для тебя будет зеленая улица, Шайши Шакачи Белейда, Шудел да, Шудал Лебал Дойл, Шубал дал Беркати был, Шун Эхли дал Беркати. Байнорчи Тахунду Олуш, Хиндал Хоз Бена Бекну Олуш. Тахан Бена Бекшрал Озна Ломан Лечхлер Свалшику Яц. Более того, я надеюсь, что они еще годами будет этот орел над нами летать и выискивать жертвы вот для твоих вот таких корпоративных вечеров. Я вам очень благодарна за приглашение. Но прежде чем завершить, я хотела бы сказать несколько слов о клубе Мялх Азни. И Мялх Азни я еще в начале 90-х годов я выпускала женский журнал, он тоже назывался Мялх Азни. К сожалению, началась война, и мы много материала не смогли вывести из Грозного. Часть материалов осталась все еще лежит в Грозном. Конечно, сейчас в Европе издавать этот журнал практически нет сил, потому что издательство – это очень дорогое удовольствие. Клуб МУХ, в принципе, у нас аналогичные программы, аналогичные. Мы тоже хотим объединить молодежь,
На мой взгляд, сегодня в европейской молодежи, в чеченской молодежи, растущей в Европе, не так много факторов, их объединяющих. Наиболее важный фактор для меня – это танцы. Вот это их объединяет. И еще их объединяет наше национальное традиционное блюдо, которое полюбили европейцы, это же галыш. Мне кажется, пока эти два фактора у нас существуют, мы будем еще существовать долго. Ну, на юбилей, конечно, принято дарить подарки. У меня сегодня нет таких возможностей, ролик, сайт делать, потому что мы существуем только с ноября месяца. Мы провели 2 вечера, и 3-й вечер у нас состоится 1 ноября. Желающих, это в городе Коксайде, желающих приехать в Коксайде, добро пожаловать в Малхазный клуб. Поскольку у нас нет пока такой возможности, естественно, какой юбилей без цветов, мы решили подарить этим ребятам по букету таких скромных цветов. И с этого стороны мы начнем, с прекрасной половины. Да, по одному букету цветов и каждому участнику проекта Евро-Чеченск. Такое сложное сочетание, никак не могу его запомнить. Ну, в первую очередь. О, там еще пакет. В первую очередь, Султан, прежде чем ты возьмешь эту коробку конфет, мотай, раздай, я хочу сказать, что в этой коробке, в отличие от той коробки, которую ты получила в Нью-Йорке, находится очень мягкий шоколад. Он знает, о чем я говорю. Шенбашкал Ладо. Ведьма увлеклась, я чуть с микрофоном не ушла. Так, ходу соуач. Ведьма, потом разберемся. И с Тамарой тоже. Ола, Суманха, Цабауша, Бабала, Тамара, у нее очень известная фамилия, оказывается, Султан Исламов, Дадан Шарах, Узвенчай, Наха. Дадан Шарах, Макейн Дахеш. В ноябре это было, в ноябре. Гузуева Тамара, известная актриса чеченского театра. Задаван Шарахуз, Ибрагима Кантуяна, Антверпен, Цунцанца, документальный публицистический кино и охурер, документальный фильм Цунцани Буабашхай, на Харцун, презентация книги была Цуязина, академик Петр Захаров, он же этептер презентацию, он же Öpini Аиса Гамбулатов, сам Дагулиндер, то Цигёзиню Тамара сама вызвалась нам помочь, как вы сегодня уже смогли лицезреть. Тамара вместе с Мадиной на очень профессиональном уровне помогли нам провести вот этот вечер. Тамар с Ярсенали, Нахам Ахшар Халха Язя, человек, замешанный в творчестве ислама, Султане Дикуахордуэс, Тамар с сценарий Творна, собственноручно Шинхак Бюсин Язаина, Сисар Дуиндаха, репетицияна, Ишчах Бялушунер Бог. Тамаре Мадине Совочки, давно существенно Совоч. Юга ох башкол Белша, ца дабулош дола милха улахсана ца халойоч цахил, дела тайки амша тайк ахьегарца охба. Ца клипа я кидек Багдек дитича, я себя в роли актера никогда не вижу и не видел, что он агуштега ох санахуастыш дола, я хилла улла дюнала душон. Цаклип якнир ох, из этого адаган шарадер, буквально на голом энтузиазме, так говоря, Твона по Бельгии ашола, аш дол
كي خوش غدر داخل تعلق لو عشوا إسلام حقيقة لو درسنا كوزيجي هاي أخي تاحول бокал Яхьевич очень скромный молодой человек, несмотря на это, он поддался на наши уговоры. Бактичара, эш хабош, делла ханагасена, сон яду шумбес, делла халилош, дек шума яду шун шоз, яла исламе соват дон. Дал я бехи дей рейс хилон, алена нана хакилон, ислам жо диктату. Ишт оконти вай Сюрия, ох тайер зорю, тамар лошугду. Аздош султанита. Баркал, дважды это стоит результат, танцуют все. Два из лозер, и духтанула. Кегина, она ворба, мягкий, она ворба. Бельгия, хейя, вот уж холодный уже подан, мола. Алатят мусие. Хакан феш дарса, ваши вьючу адат махазур сиедер, чи сидеть, что шлёт шумя. Yoluş güneşen oluş, kaza ağlamak hiç alış. Daga yolu kay Mercedes, tünsa mala çümerges. Daga yolu kay Mercedes, tünsa mala çümerges. Nakçi koma makkahoy, usul basila zamana hoy. İşte юбой положений, белхоформи движений. Ишта юбой положений, белхоформи движений. Тухуш, опуш, кредиты дакуш, на галате мохчу тухуш. Дагадоги хуна дуаттаг, мерзацани дюне душ. Дагадоги хуна дуаттаг, мерзацани дюне душ. Нахши кома махкахой, усул басила заманахой. Ишта юбой положений, белхоформи движений. Ишта юбой положений, белхоформи движений. أخشداتا بوخشداتا دوق حيقلتا خوباتا خادوحونا ديكانيك تقاحونا مرزا بريانيك خادوحونا ديكانيك تقاحونا مرزا بريانيك نقشي قوما مخكاخوي بوصل بسيلا زمانخوي Ишта юбой положений, белхоформи движений. Ишта юбой положений, белхоформи движений. Эйнах санна хейна шияра, Исуқу легетта шмара, Шек маяла нохчи гайрах, Талур дуай чога буллах, Шек маяла нохчи гайрах, Талур дуай чога буллах. Нохчи кома махтагой, Усул басила заманахой. Ишта юбой положений, белхоформи движений. Ишта юбой положений, белхоформи движений. Нахчи кома махтахой, усул басила заманахой. Ишта юбой положений, белхоформи движений. Ишта юбой положений,
Белка в форме движений. И стою в положении, белка в форме движений. И стою в положении, белка в форме движений.